Hola, ¿cómo están mis stalkers? Como todos sabemos, la situación actual no está del todo bien, debido al COVID-19, o mayormente conocido como coronavirus. Debido a eso, he pensado en hacer este video, contándoles cuáles son los 4 síntomas del coronavirus. Bueno, mis stalkers, sin nada más que decir, empecemos con el video. Pérdida de gusto y olfato. Hasta un 88% de los pacientes con COVID-19 presenta una pérdida de olfato y de el gusto. La mayoría recupera el gusto y el olfato meses luego de haberse recuperado. Es común que la mayoría de los pacientes permanezcan con estos síntomas meses luego de haberse recuperado del COVID-19. Fiebre alta. Si tienes más de 37 grados, es porque puede haber algo en el organismo que no está funcionando bien, pero ni mucho menos es un calor inequívoco. Se considera fiebre alta cuando el cuerpo llega a los 40 grados. Dificultad para respirar. Muchas condiciones pueden hacerte sentir que te falta el aire. Problemas de los pulmones como asma, neumonía o el COVID-19. Las enfermedades cardíacas pueden provocar falta de aire si su corazón no puede bombear suficiente sangre para suministrar oxígeno al cuerpo. Esto puede provocar ansiedad o ataque de pánico. Tos seca. La causa de la tos seca suele ser una infección de las vías respiratorias altas por virus del resfriado común y puede evolucionar a la tos productiva en el contexto de un episodio de resfriado común. Bueno, esos son los síntomas del COVID-19. Si llegas a tener uno de ellos, no olvides consultar a un médico. Por si lo has olvidado, recuerda, los síntomas del COVID-19 son dificultad para respirar, fiebre alta, tos seca y falta de gusto y olfato. Y no lo olvides, distanciamiento social. Y antes de irte, no olvides dejarme tu like. Hasta el próximo video, mis stalkers. Chao.